Annecy. Idę kwiatową ulicą, przyklejoną do wody. Woda jest czysta, zielona, jakby w niej polską łąkę rozpuścił. Słońce ucieka przez zasłuchane mosty, zaciągając żaluzje w oknach. Na brzegu wieczoru młodzi stawiają pomniki ulotnym fascynacjom. Ich pocałunki, jak wianki na Wiśle. Idę kwiatową ulicą. Pachną francuskie pelargonie. Annecy. Je marche dans la rue fleurie, accolée à l'eau. L'eau est propre et verte, comme si elle y avait dissous une prairie polonaise. Le soleil s'échappe par les ponts bruyants, tirant les stores sur les fenêtres. Au bord de la soirée, les jeunes posent des monuments aux fascinations éphémères. Leurs baisers comme des guirlandes sur la Vistule. Je marche dans la rue fleurie, qui sent le géranium français. Lubię Kraków. Lubię z tobą zapalać latarnie. J'aime allumer des lanternes avec toi. Kiedy Kraków gołębie usypia. Quand Cracovie endort les pigeons. Zmierzch ma zapach zielonej herbaty. Le crépuscule sent le thé vert. Gdy mnie szeptem jesiennym dotykasz. Quand tu me touches dans un murmure d'automne. Kanonicza ponętnie się wije. La rue Canonicza s'enroule. Wawel oczy z zachwytu przymruża. Le château du Wawel plisse les yeux de plaisir. Twoje ramię całuje się z moim. Ton bras embrasse le mien. Gdy jesiennie się do mnie przytulasz. Quand tu m'enlaces dans une étreinte d'automne. Gwiazdy jadą dorożką do rynku. Les stars se rendent sur la place du marché en calèche. Skry się sypią spod kopyt nocy. Les étincelles se répandent sous les sabots de la nuit. Przytuleni jak księżyc do nieba. Enlacés comme la lune au ciel. Zaglądamy latarnią w oczy. Nous regardons dans les yeux des lanternes. Lubię Kraków ze skrzypcami na ramieniu. J'aime Cracovie avec un violon sur l'épaule. Szalik plant otula miasto. L'écharpe végétale épouse la ville. Dorożkarz w nutach hejnału. Un cocher en note du clairon. Gubi stukot czasu. Perd le cliquetis du temps. Lubię z tobą zapalać latarnie. J'aime allumer des lanternes avec toi. Kiedy Kraków gołębie usypia. Quand Cracovie endort les pigeons. Zmierzch ma zapach zielonej herbaty. Le crépuscule sent le thé vert. Gdy mnie szeptem jesiennym dotykasz. Quand tu me touches dans un murmure d'automne. C'est une rue sinueuse sans un seul arbre sur laquelle elle incline la tête, la cathédrale du Wawel. To taka kręta uliczka, bez jednego drzewa, nad którą chyli głowę wawelska katedra. Ils disent qu'aujourd'hui, vêtue d'un costume différent, ils ne la reconnaîtraient plus, Długosz et Wyspiański. Mówią, że dzisiaj, ubrana w inny kostium, i już nie poznałby jej Długosz i Wyspiański. Et moi, quand je désire rencontrer l'autre moi, A ja, gdy pragnę tamtą siebie spotkać, biegnę nawet w masce pod znajomy numer. je cours même dans un masque sous un numéro familier où tu t'es précipité vers le portail avec une brassée de baisers. Gdzie spieszyłeś do bramy z naręczem pocałunków. Là où, avec des briques de mots, nous avons construit notre. Gdzie z cegiełek słów budowaliśmy nasz. Wawel. Je peux encore te voir sur les rives de l'été. Nad brzegiem lata wciąż cię widzę. Debout, tu fixes le voile de la mer. Stoisz,
wpatrzony w żagiel morza. Une vague lave les bords de plage. Fala obmywa stopy plaży. Le mois d'août a des algues dans les cheveux. Sierpień morszczyzny ma we włosach. D'un éventail de cils mordorés, tu déshabilles une ombre au-dessus du feu des regards. Złoto-brązowym rzęs wachlarzem nad ogniem spojrzeń cień rozpinasz. La robe des souvenirs de l'un s'envole. Frunie sukienka lnianych wspomnień. L'été servi dans un verre à vin. Lato podane w lampce wina. Dis-moi que je te reverrai sur le pont étoilé de la rencontre. Powiedz, że znowu cię zobaczę na rozgwieżdżonym moście spotkań. Mes paumes te murmureront bonne nuit. Me dłonie szepną ci dobranoc. Tes lèvres vont prier reste. Twe usta będą prosić zostań.